Дуда эбелалъул берал рихьанищ? Ралагьун гӀорцӀичӀел гӀумруялъго духъ. Дуда эбелалъул кверал рихьанищ, кинабго дуе кьун ракъван тӀахӀарал? Дуда эбелалъул гьумер бихьанищ, щитӀинлъун тӀахӀараб дур тӀалабаца? Дуда эбелалъул угьи рагӀичӀищ, гьаб дуниб валцӀцӀураб, цӀилал сорораб? Мун долъул чохьониб каранда гӀурав, мун долъул мугъалда мегъал сверарав, мун гьаналъул бутӀа хӀадан лъугьинегӀан, дур кине хьухӀарай гӀазизай эбел? Мун долде вагъугелъа дуда божун. Долъ хвалил гӀазабалъ гьабураб гӀадан, кӀалъаге мун гъолъул ургьиса гурев, лъуба зобалахъа рещтӀараб гӀадин, мун долъухъе щоге гьобол кинигин, мун долдаса тӀураб гьаналъул бутӀа. Бицунге дуцаго кьураб жоялъул, дуниб валкьуралда, гӀумру кьуралда. ЗахӀмалъи-къварилъи гӀемер бихьарай, гӀумрудул санаца сваказаюрай, сабурай, хӀеренай, хӀелму гӀемерай, гӀагарай, йокьулей хирияй эбел, эбелилан абун Аллагьас йищун, ракьалде биччараб Бичасул хӀикмат. Мун вихьараб мехалъ, кӀудияй гӀули, дуца тараб мехалъ, гьитӀинлъун уни. Жабраил ХӀасанов.